tuang suai makmei, chakna thuan khang. Asei nganv guang gay, kazauzian paan rui e, Ravguangc zauzian hei, suai chat mak ge. Kasuaihiam azu, aniu laatow kan tha, tingkum hei san hei, kadatloumei, ringh bam laa kanmei, ringting galou kanmei, Ravguangc latryan hei, suai chat mak ge. Jubilee ngai hei, aniu ngaimei khou hei, katuang suaihiam hei, Delhi ta khou, kandih guay thai diu, Ravguangc zauzian cham hei, thai lik diu kamei, suai chat mak ge. Neihla Jubilee, neihla Jubilee, neihla Jubilee, sei guang tang the. Neihla na swna, kau rana thana, Ravguangc hei gay e, suai chat mak ge. Ta aniu greetings, aniu tuang special guest, Reverend Gaidim Kamei, Pastor, Rongmei Baptist Church, Burma Camp khou ruina sw tamlou kho. Guayna ta gaymei tingzin. Sei thu aniu guay khang ngai di the. Kumna ngai twmei thu aniu guay kitna aniu guay dungc hei ra mak khe. Kumna aniu guay hei kumna celebration tuang mood khou aniu bam khang kumna di khang di the twmei tei kumna chaklou e. Kumna sei thu Ravguangc rui mei tuang phuamling ti hei, kumna mi san hei gayna kumna zay guangloumei khang tei, aniu guay slogan khat tu kau khou twna kumna ninglou e. Mi kiu thu, Jisu hei gay e tw tei, gay ding e twna aniu salou e. Hei kau le thuan khou, kumna kau ruimei ganv khou aniu kau na, naumei bam nu e tiki ta kau san khit kau ranv ranv khou dui. Jisu hei gay e! Jisu hei gay e! Jisu hei gay e! Kadan hym dai ni sw kan diu tho. Reyliangmei khou, aniu ta damclou bammei kaipouc, aniu Ravguangc ta, sei kummei tuang kaganv gaymei, zianmei phuamling khang tiilou bammei khang ta, kumna rap reyliangmei khou Ravguangc ta kumna thuanc kumei ndauh tuang the. Kaneimei khou, sei hei mi tuang, neihlamei tuang khatni kamung gaymei tuang program khou hei, suanmei, ramh thay makmei ati hei, chakhwang swlouna, mi tuang tingmik khou hei, Ravguangc tuang gaychamv gaymei tei hei kumna sharing swlou o twna, mi tuang privilege gaymei kumna tiiloumei khang ta, aniu tuang church ta, phuamling ta, khatni Jubilee Committee hei kumna lungning sing rui kumna thuanc kumei ndauh tuang e. Mi tuang neihlamei tuang tingmik khou hei, ai khatni atuang phuamling, Rongmei Baptist Church, Burma Camp, bak thu rui, sei Rongmei tuang phuamling, tingkum 25, nthak e mana, tut e mana, Ravguangc tuang ministry swna, tanc guangna sei 25 years tatmei tuang, khatni neihlamei tuang kaming, kamung kumna guang tang bammei khang ta, kumna zianmei ni tuang phuamling le, khatni atuang bak na thu rui kumna mi tuang congratulation, neihlamei tei kumna ndauh tuang e. Sei hei aniu guay khang khatni neihlamei tuang tingmik the. Today is the day of celebrations. Sei hei neihlamei tuang tingmik the. Twmei zaeng cho tw thei, Ravguangc rui khatni mi tuang phuamling ti hei, tingkum 25, katuang amazing grace, aniu katuang sinmei tuang zauzian, katuang zianmei, khatni faithfulness, katuang suaizat makmei tuang ramzian ta, mi tuang phuamling ta, kumna zaylouna, duakloumei khang ta, sei hei thuanc kuna khatni ngaimei tuang tingmik e twna kumna chaklou e. Ravguangc hei, aniu rui kalumna bammei tuang Ravguangc hei, suaizat mak ge. He never fails. Kamei suaizat mak ge. Ravguangc hei, aniu rui dungdangna, aniu rui katuak tina bammei ganv khou, Ravguangc ta kawpui ganv khou, kalou kalatpui ganv khou ni, aniu tang khalou khang kamei chamdan tan tan bam e twna kumna salou e. Aniu rui kalumlou bammei tuang Ravguangc hei, kamei hei, he never change. Kamei hei kalai zat mak ge. Dulanei asei, tingsaengzaeng khang kamei kalat makmei tuang Ravguangc e twna kumna salou e. Heikumna zaeng khou rui sei hei, mi tuang phuamling khou, kamei rui sinmei tuang taanv, khatni member guay khou taloumei khang ta, sei aniu guay hei neihla khou, Ravguangc ta thuanc ku tho twna, sei guangmei guay khou ta kumna mi tuang latkaeng rui reyliangmei khou kumna karian ni pi tuang e. Mi tuang tingzin, sei hei introductory tuang service ganv khou, ai rui khatni dui namei tuang Ravguangc tuang latkaeng hei katinei kumna swndalou e. Mi tuang latkaeng hei aniu guay zaucsan lou khang, aniu Bible phungc guang ni thei, aniu tuang Bible ti hei, kaneimei Thessalonians chapter 2 tuang verse 13 khou 17 nganvna aniu guay Bible naimei guay rui kumna thei palou khou. Second Thessalonians chapter 2, verses 13 to 17 khou rui kumna aniu guay zaucsan khou. Kumna mi tuang Bible bam hei, kumna aniu guay ai, kumna English tuang Bible hei kumna sin bam zaeng khou rui, kumna English khou rui talou puni the. 13 khou rui kumna ta kahowlou puni. Kumna sa e, But we are bound to give thanks to God always for you, brethren, beloved by the Lord, because God from the beginning chose you for salvation through sanctifications by the Spirit and belief in the truth, to which He called you by our gospel, for the obtaining of the glory of our Lord Jesus Christ. Therefore, brethren, stand fast and hold the tradition which you were taught, whether by word or our epistles. Now may our Lord Jesus Christ Himself and our God and Father, who has loved us and give us everlasting consolations and good hope by grace, comfort your heart and establish you in every good work, word and work. Mi nthanmei Ravguangc tuang latkaeng e, pa palakmei khou, khatni kingloumei guay khou, Ravguangc rui siamloumei sw kan ni o. Sei aniu rui khatni kathai saplou namei tuang topic rui, Be Unshakable Church. Kalung makmei tuang phuamling sw o, twmei tuang lam khou, sei hei kumna kathai sap khou twna katina hei kumna swndalou the. Ravguangc tuang lat khou aniu guay tagun makmei bu khou, kata khat meic guayna pi bung kailou the, Ravguangc khou suaihiam nai khang. Hymdaihmei kaipouc, Jehovah Ravguangc, Poubauhmei Jisu, nang ta lungning sing rui, Poubauhmei nang ta thuan e. Sei hei nzianmei, Dimapur Rongmei Baptist Church ti hei nang rui mi tuang bamv khou linglouna, kahow thaumei tuang tingmik khou thaulouna Poubauhmei Ravguangc, seina ta guang, sei nganvna ta guangmei nunc khou Poubauhmei, nang rui nai kanna sini kaniw ta muhlou mak ge, kaniw ta tamlou mak ge, Poubauhmei. Poubauhmei nang hei suaizat makmei Ravguangc e. Kaniw rui ryanra bi ganv khou, neihla bi ganv khou, Poubauhmei nang rui kaniw ta dingduanglou, nang rui zaylou, kaniw ta nang rui siamlouna, sei hei mi san kamei guang tangna bam e. Tingkum suina pangu Ravguangc rui nzianloumei, Ravguangc rui nkhaloumei tuang zauzian tei chaklouna, sei hei mi tuang khum ngai tei kumna ngaina bam e. Hymdaihmei kaipouc, Poubauhmei Ravguangc, mi tuang celebration tuang kaipouc, Poubauhmei, nang rui mi tuang khang ganv khou nang rui siamlou o. Mi tuang ngaipi swlouna, Poubauhmei nang rui guangmei guay khou nang tuang singkhiumei tuang suaihiam tei nang rui tiilou tho twna khou nai lang the. Hymdaihmei kaipouc, Poubauhmei Ravguangc, tau hei nang tuang kumhmei tuang ritmei tuang latkaeng khou aniu guay ta gut puni the. Nang tuang Bumaengh Nthanmei rui aniu tuang khalou o, Poubauhmei. Nang tuang ritmei tuang latkaeng tei tabui cho twmei tei aniu thay ngam khou Khrista, nang tuang Bumaengh rui aniu ta tan swlou o. Mi tuang bamv khou rui aniu ta pat daubui ganv khou Khrista, nang tuang suaihiam ta phungclana aniu kai zuanna ngam khang nang rui siamlou ku tho twna Jisu zanc khou guay tikulouna thangc kuna nai e. Amen. Mi tuang Bible bam, Second Thessalonians chapter 2 tuang verse 13 khou rui 17 khou, aniu rui zauc kei bu ganv khou e. Mi tuang Bible rui kumna zauc kei bu ganv khou, zauc kei bu ganv khou e, aniu zauc han dat khang kumna naina bammei tei aniu how the. Mi kiu thu, tat kummei tuang ganv khou, Ravguangc rui aniu tuang panty khou tabui tuang taanv talou cho? Ravguangc rui akumhna aniu guay khang talou cho twmei di hei, mi ti hei aniu guay zauc han dat khang mi tuang Bible bammei kumna zauc kei pui ganv khou aniu guay kumna how the. We see the reasons why we should thank God. Mi tuang Bible bammei zauc keimei ganv khou aniu guay how e. Tabui zaeng Ravguangc khou, Ravguangc ta thuanc kuna bam nina cho? Khatni Ravguangc rui aniu tuang, aniu khang talou bammei tuang taanv khou tei aniu neihlouna bam nina cho twmei ti hei, mi tuang Bible bam 13 khou 16 nganvna, 17 nganvna aniu guay zauc kei pui ganv khou mi tuang Bible bam khou hylou bammei ta aniu guay how e. Reyliangmei khou aniu rui verse 11 khou rui 14 khou kumna zauc keimei ganv khou kumna how e. We rejoice in God's amazing works of salvation and sanctification in us. Paul rui mi tuang verse 13 khou thau lana, 11 khou thau lana, mi tuang 14 nganvna kumna zauc keina kumna hyloumei tei zauc kei pui ganv khou e. Ravguangc rui aniu guay khang surinmei tuang, khatni ringhbam khatni aniu khang tiiloumei na ra mana, aniu guay ti hei, khatni swn thanloumei tuang taanv tei aniu khang taloumei zaeng khou rui aniu neihlamei na ra mana Ravguangc ta thuanc ku bam khang nai e twna Paul rui khatni Thessalonianmei nunc guay khou hyloumei ta aniu guay how e. Paul rui, Apostle Paul rui kumna sa e, nangniw neihla o, twna kumna sa e. Mi tuang verse 11 khou rui khatni 14 nganvna kumna zauc keimei ganv khou, nangniw neihlalou bam o, kalam thu Ravguangc rui nangniw ta nzianlou the. Ravguangc rui nangniw ta nzianlou the. Nangniw neihlalou bam o, thow rui khou thau lana, from the beginning itself, God has chosen you. Kahaw thau khou thau lana nangniw ti hei Ravguangc khang twna nangniw ta kadahlou the. Hei zaeng khou rui nangniw neihlana bam o twna kumna salou de re. Kabaanc khou sa kei datmei ganv khou tabui salou de cho? Nangniw neihlana bam o. Nangniw ta khatni lungclou bammei, nangniw tuang panty khou lungclou bammei tuang Bumaengh rui nangniw ta timik kathuic nangniw ta swn thalouna bam e. Mi khang ta nangniw neihlana bam o twna Paul rui khatni Thessalonicamei nunc guay ta, lwmloumei nunc guay ta mi tuang latkaeng rui kaniw ta kumna kadi khou nai. Sei hei, Paul rui khatni mi tuang Thessalonica khou bammei lwmloumei nunc guay khou saloumei lat tei, sei mi tuang phuamling khatni e twmei tei hei kumna aniu chaklou khou twna kumna salou diu tuang e. Mi kiu thu tabui cho? Khrista khou, Khrista khou, in Christ, you and I are beloved to God. Khrista khou nang ai hei Ravguangc rui khatni nziandiangmei nunc guay the twna kumna sa. Sei aniu guay hei Ravguangc rui nziandiangmei nunc guay e twna kumna sa e. Arammei phungning nunc guay le. Mi na ram mak ge tiki thu, tingsaengzaeng khatni guloumei laatow khang Ravguangc rui aniu ta kadahlou the. Adi kam gay kummei tuang latkaeng cho? Mi tuang tingsaengzaeng Ravguangc thei tei aniu guay luk khang ai Ravguangc rui aniu ta kadahlou tuang the twna kumna Bible rui kumna salou e. Mi na ram mak ge tiki thu, Ravguangc tuang Bumaengh hei aniu guay khou lungcloumei na ram mana, mi tuang Bumaengh rui aniu guay khou taanv swna bam e. Mi kiu thu tabui khang cho tw tei, to make us holy like God Himself. Ravguangc thanmei kumna nang ai ni thanmei tuang panty lung khang ai Ravguangc rui khatni Ravguangc tuang Bumaengh rui aniu tuang panty khou kumna taanv swna bam e twna kumna salou e. Mi kiu tabui khang, Ravguangc rui, Ravguangc tuang taanv kiu aniu guay khou sw talou bammei kiu, mi kiu tabui khang cho tw tei, so that we may also share in God's glory. Mi Ravguangc rui aniu khang talou bammei kiu, Poubauhmei Jisu Khrista tuang khatni hymdaihmei khou tei aniu ni kadamlan chang khang Ravguangc rui mi talou bam tuang e twna mi tuang Thessalonian khou kumna zauc keymei ganv khou aniu guay how the. Sei hei neihla tho twna sa e. Neihla tho, kalam thu nang ai hei mi tuang tanv khou bam lana, khatni ringhpouc ta khatni thuanna bammei hei adi kam aniu guay hei kumna sangaymei nunc guay cho? Thuanc kuna bam tho. Ravguangc tuang suaihiam azuh hei aniu laatowna bammei nunc guay di the. Aniu Ravguangc ta thuanc kuna bam khang kage nai the. Mi guay hei sei hei aniu guay laatowna bammei hei thowzaeng rui cho tw tei, mi hei Poubauhmei Ravguangc rui katuang zauzian paan rui nang khang akhang taloumei zaeng khou rui mi tuang suaihiammei asei aniu hei laatowna bam tuang e twna Bible rui aniu guay khang kumna tiilou e. Kaneimei khou kumna salou ta re, Ravguangc khou nangniw neihlana bam o, khatni nangniw thuanc kuna bam o twna kumna salou e. Mi tei aniu verse 13 khatni 15 khou zauc keymei ganv khou tabui salou cho? We thank God for the means that He has used to accomplish His work twna kumna salou e. Mi tuang verse 13 Khatni 15 khou zauc kaimei kan khou aniu guay howmei thu, Ravguangc rui khatni ningloumei tei guangtang khang aniu khang taloumei khang ta Ravguangc ta thuanc kuna bam o twna Bible aniu ta salou e. Sei hei, Ravguangc rui aniu khang ningloumei khou tabui cho tw tei ringh bam tei laatow kan diu khang, ringcsuakmei tuang panty tei laatow kan diu khang mi hei Ravguangc tuang ningmei e twna kumna salou e. Kaneimei khou Ravguangc rui ningmei khou tabui cho tw tei, the sanctification work of the Holy Spirit. Ravguangc tuang Bumaengh tei aniu guay khou kaina lungclou lana, aniu ta tumei katui sw thanna bammei tei, mi tei Ravguangc tuang sunmei e twna sa. Mi tuang taanv tei khatni mi tei guangtang khang rui Ravguangc rui tabui tuang lulungc khou aniu guay khou ta swlou cho tw tei, reyliangmei khou katuang gaychamv tei aniu khou tina dinclou the twna sa. Ravguangc tuang gaychamv tei aniu guay khang dinclou the. Mi ni ramh mana nchumhmei tei tilwmlou khang aniu khang khalou the twna salou e. Kathumhmei khou tabui salou cho, nthanmei khatni Bumaengh rui maansei tuang lungning khou aniu khou taanv swlouna, Ravguangc tuang nchumhmei tei laalou khang tei mi tuang Bumaengh rui aniu khou taanv swlou the twna kumna sa. Mi khang tei aniu guay sei hei kumna neihlana bam khang nai e. Ravguangc rui mi tuang lulungc, mi tuang method tei, He used this method so that we might have salvations. Ravguangc rui mi tuang lulungc tei aniu guay khou kumna kamei talou the. Mi khou ta tabui khang cho tw tei, nang ai hei khatni Ravguangc tuang ringh bam tei aniu laatowna lungc khang Ravguangc rui talou tuang e twna kumna Bible rui kumna salou the. Sa hei katun katun khou kamei rui phuamling hei kumna ringc palouna bam e. Mi na ramh mak ge, ringc palou bammei tuang phuamling khou nai bammei tuang members guay tei hei Ravguangc tuang Bumaengh rui taanv swlouna, kaniw tei hei neih khat neih khat khou meic phamei tuang panty khou Ravguangc rui tilungclou the. Mi tuang member guay khou tei Ravguangc tuang Bumaengh rui lungclouna, kaniw guay khou taanv swlou e. Mi khou ta tumna taanv swlou cho tw tei, tumei kathuic kaniw tei katiulou e twna kumna salou e. Mi ni ramh mana kaniw tei hei nthanmei tuang panty khou lungc khang mi tuang Bumaengh rui kaniw ta kumna taanv swlou the. Sa hei Ravguangc tuang Bumaengh, Ravguangc rui aniu guay tei hei mi tuang ringh bam tei laatowlouna lungc kan diu khang Ravguangc tuang taanv hei heikumna lwmloumei nunc guay khou kumna taanna bammei tei mi tuang Bible khou kumna aniu guay hei how e. Heikumna sa hei aniu lwmloumei guayna khou hei Ravguangc rui tukumna aniu tuang panty khou talou cho tw ti thei, someone proclaim the good news of Jesus to you. Sa hei nang ai hei Ravguangc tuang gaychamv, namei tei ringh bam tei laatow khang hei Ravguangc rui tukumna talou cho tw tei, thowkumhmei tei aniu khou hei kumna diu guanglou the. Thow guanglou the. Ravguangc tuang gaychamv tei aniu guay khang dinclou the. Mi ni ramh mak ge tiki thu, Ravguangc tuang Bumaengh rui khatni aniu tuang lungning ti hei kamei rui raclou the. Aniu tuang lung ti hei kamei rui raclou the. Kumna Ravguangc tuang gaychamv dincna bammei tei, mi tei laalou nam khang Ravguangc rui mi tuang lulungc khou aniu ta taanv swlou the twna salou e. And the Holy Spirit come to live in us. Heikumna dincloumei tangv khou tei, mi tuang Bumaengh Nthanmei tei aniu guay tuang panty khou kaina lungclou the. And changing you from the inside out. Aniu tei mi tuang Bumaengh tei kaina lungclou lana, aniu tei kalung khou rui kapaeng khou aniu ta tii kalailou the. Sa hei, Ravguangc rui mi tuang lulungc khou nang khou, akhou hei mi tuang taanv tei Ravguangc rui aniu khou kumna talou bam tuang e. Zanmei guay le, sa hei, zanmei rammei phuamlingmei guay le, Ravguangc rui mi tuang phuamling khou 25 years, tingkum 25 bu, akumhna nangniw ta sinswlou cho, akumhna nangniw ta duanglou cho twmei hei nangniw chakzauc o. Aniu chakzauc khou, aniu rui mi khou tei chakei pu ganv khou e, Ravguangc rui khatni aniu ta nduangloumei tei aniu chak pat lana, thuanmei khatni thuanckumei na tei aniu guay kumna aniu chak pat ni e. Kalam thu, Ravguangc rui khatni kazauzian paan rui sa hei mi tuang phuamling ti hei kaimei ganv khou, kumei ganv khou, neihlapui ganv khou, ryanrapui ganv khou kamei rui ntak mana, nganlou makna, khatni mi tuang phuamling tei kumna duakna gui zaeng khou e. Sa hei mi tuang neihlamei tuang kaganv hei kumna aniu laatow ni bam e. Aniu tuang khatni phuamling tuang runri latmei, aniu tuang secretary, church secretary rui khatni than tiak thangna guangna bammei guay khou kabangbi khou thau lana, sanana ta guanglou bammei tuang khatni runri ta aniu guay khang kumna raclou the. Mi tuang phuamling hei 1996 khou rui kumna ling pat pui tuang the twmei tei hei aniu guay tuang khatni runri latmei pu rui aniu guay khang raclou e. Mi tuang tingmik kahak khou rui thau lana, Ravguangc rui mi tuang phuamling ta zaylouna, Ravguangc rui suaihiamloumei nunc khou e, sa hei, the church continue to grow. Mi tuang phuamling hei, mi tuang ringloumei tuang tingmik lungc khou thau lana dai thaumei sei hei kumna tat mana sei hei kumna daina bammei tei aniu rui how the. It is God's blessing. Mi hei Ravguangc tuang suaihiam e twna kumna salou ni e. Mi tuang dai thau bammei katuang khou dai thau bo, area guayna khou daina bammei tei how e. Aniu guay hei spiritually bumaengh khou ni kumna dai kuna bammei tei aniu guay how the. Bumaengh kaina khwanna bammei tei aniu tu mi tuang reports tei, mi tuang testimony tei aniu guay ningtow the. Sei kabam kabam khou mission tuang taanv tana bammei tei aniu guay sw the. Bumaengh khou mi tuang phuamling hei kaluna bam e. Numerically, meic sing hei ni kumna thau rey khou kaikhun tamruh buna bammei tei, ntaw thu hei kaikhun rek swmei buna bu kuna bammei tei ni aniu guay how the. Member hei phay thuk buna gay kuna bammei tei aniu guay how the. Mi tuang church hei kaluna bammei tei aniu how e. Mi tini rap mak ge tiki thu lungluan khou ni kumna dai thangna bammei tei how e. Sa hei mi tuang church hei kahou rey khou e, fellowship nai khou twna, gay how lungc khou e kumna kai tan thau bi ganv khou, ai nimei khou tei pat kazauh lana kumna kai tan thay mak sini kumna labour tuang taanv kumna jugali kumna tan thay ni na pa khou peyna sinsinlou thingna sini kumna zaylouna kumna talou bam khwan e. Heikummei tuang kai launa, fellowship launa, meic ruh suina sin dungnuhmei tuang kai hei kumna talou pui tuang e tiki thu, sei thu aniu guay tuang hei Ravguangc rui nzianloumei lungc khou e, taw kai hei aniu guay naina bam the. Hei na ta pat dat kin taw kai nai dat bam the. Kaima expense pat dat the. Gari na nai bam dat the. Ministry expense bam ni how the. Mi tuang phuamling hei that kei chat mak ge tiki thu kaluanna bammei tei aniu guay how e. Ramlam kathuic khou e, khatni kaluanna dai thauna bammei tei aniu guay how the. So let us give thanks to God. Ravguangc ta aniu guay thuanc ku khou. For the gospels which has been preached faithfully for the last 25 years. Aniu Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, mi tuang phuamling guay, tingkum suina punggu khou hei relentlessly thak mana Ravguangc tuang kaisam dina bammei khang tei Ravguangc ta aniu guay thuanc ku khou. The faith in God's words. Ravguangc tuang lat khou kalou mana aniu guay tingtipna nimna sinna bammei khang ta Ravguangc ta aniu guay thuanc ku khou. Ravguangc tuang bumaengh guay khatni talou bammei khang tei sanctifying works. Mi tuang khatni swn tanmei tuang Ravguangc tuang taanv hei aniu tam patlou mana khatni kaganv kathuimei tuang phuamling ti hei khatni mi tuang bumaengh rui taanv swna bammei khang tei aniu Ravguangc ta aniu thuanc ku khou. Mi tuang bumaengh rui aniu ta kasiamna bam khang, shaping us. Aniu ta kasiamna bammei khang, tidai thaulou bammei khang ta Ravguangc ta thuanc ku khou. And for encouraging us. Aniu guay suan kaipui ganv ni nai de. Aniu naw kaimei ganv ni nai de. Tiki mi tuang bumaengh rui aniu ta katiulouna, zay thaulou dana, kapuan thaulouna bammei khang ta Ravguangc ta aniu guay sa e kumna thuanc ku khou twna zianmei nunc guay khou kumna salou nimei tuang e. Khamningmei khou, ai rui sa e kumna salou nimei tuang dat tho. Mi hei, verse 16 khou rui kumna 17 nganvna kumna zauc ta aniu guay how e. Ravguangc tuang lat khou, sei hei, aniu lungnuhmei swna, ai lungc ni the twna aniu tuang pumc hei aniu guay dedicate swlou khou twna kumna salou ni. We dedicate ourselves to remain faithful to the gospel of Jesus Christ. Sei nzianmei aniu tuang phuamling le. Sei pui thau lana, aniu lungc kai danmei tuang panty hei, mi tuang DRBC twmei phuamling hei, mi khou nai bammei tuang phuamling guay hei, mi tuang Ravguangc tuang latkaeng khou ai kalum makna ai dingna bam ni twmei hei aniu guay dedicate sw khou twmei tei latkaeng tei kumna salou ni tuang e. Mi tuang verse 16 khou 17 khou Paul rui tabui kumna aniu ta katiulou sa, kumna salou e, to stand our grounds and hold fast to the apostolic teaching. Apostle nunc guay rui khatni lwmloumei nunc guay khou kaniw nsamloumei tuang latkaeng khou tei nangniw kalum makna mi khou tei sintipna bam o. Apostle nunc guay rui tabui tuang lat sa diloumei ki, sei aniu baanc khou nai bam tuang ritmei tuang latkaeng tei, mi tuang latkaeng tei nangniw kalumna makna nangniw sintipna sinna bam o twna salou e. Buna tabui salou da sa, furthermore, this teaching must be passed on to the next generations. Nangniw khang samloumei tuang latkaeng tei, nangniw kung danamei tuang kin kin khou ni, kaniw guay khou tei mi tuang latkaeng tei nangniw rui dinc kadailou o. Kummei tei, kaniw rui ni guang damei tuang kin khou kaniw ni kumna dinc kadailou bam puni the. Sei nzianmei aniu tuang phuamling le, Ravguangc tuang lat rui aniu ta katiuna bammei khou, mi khou tei aniu guay bam khou twna salou ni e. Aniu rui mi khou tei ding ntinna bam e tw thei, Ravguangc tuang latkaeng khou tei nunc guay ding tikna nunc guay dingna bam the tw e tei tha, we will be able to withstand the wind force of persecutions. Sei aniu guay khou e, rey niumei azu hei aniu guay khou guang bam nuh e. Tiki thu mi tuang Ravguangc tuang latkaeng khou nang ai ding bam e tw tei, aniu guay ding bam e. Mi tuang Ravguangc tuang latkaeng khou nang ai ding bam e tw tei, dinglanmei azu guang bam sini aniu kalum lak e twna kumna sa. Mi ni ra mak ge ki, Ravguangc tuang latkaeng khou nang ai hei ding bam e tw tei, we will be able to withstand the temptation. Chanmei azu aniu guay tuang panty guang bam nuh de. Kazat kazat ni tuang mbaanv tuang khatni chanmei azu khou bam nuh de. Aniu tuang panty khou guang bam nuh de tiki thu, nang ai hei mi ta khang ngam puni, dingsa ngam puni de twna Ravguangc tuang latkaeng rui kumna salou e. Zianmei khatni aniu tuang phuamlingmei guay le, are you unshaken? Nang hei kalum makna nang ding bam nina cho twmei tuang latkaeng sei hei kumna thanlou e. Ravguangc tuang latkaeng khou aniu guay ding tikna ding mak khou twmei tei hei, mi tuang latkaeng rui kumna katiulou nimei tuang e. Ai rui mi tuang phuamling member guay khou kumna katiulou dat nimei tuang latkaeng khou tu tui cho, to remain faithful. Aniu Ravguangc khou aniu guay lwmnuhmei swna aniu bam khou twna sa, and not to be shaken. Tabui tabui ni aniu tuang panty khou chanmei ni guang bam kandi o. Puanzing kumna aniu guay khou rey niumei ni guang bam kandi o. Aniu guay thiam tang chanmei ni guang bam kandi o. Dinlanmei azu azu aniu tuang kaining kaidaeng khatni bam kandi o tiki tei aniu kalum rui khou twna kumna salou e. Guangna bammei tuang khatni, mi tuang threats, aniu ta tii kapinna bammei, ramei ta attack swna dawna bammei guay khou tei, aniu guay ding khang khou twna kumna sa e. Nzianmei aniu tuang phuamling khou kumna salou nimei tuang e. Mi tuang bam khou, mi tuang ground khou e, sa e, mi tuang DRBC twna kawna bammei tuang phuamling, Ravguangc rui linglouna bammei hei, kasiamhlouna bammei tuang phuamling hei, Ravguangc tuang purpose khou naina mi tuang bam khou Ravguangc rui linglou tuang e twmei hei aniu thaylou khou, mi tuang purpose kiu thu tabui sa, mi tuang bam hei, amaanmei nunc guay ti hei, khatni phungc guangmei tuang, suaihiam tiiloumei tuang bam sw khang Ravguangc rui khatni mi tuang bam khou, mi tuang phuamling rui linglou tuang e twmei hei aniu ningtowna bam khou twna kumna salou ni tuang e. Ravguangc rui thu, God never considers or doesn't matter whether the church is big or small. Phuamling hei dai bo khatni nthiam bo twmei hei Ravguangc rui sak mak ge twna sa. But He only sees our hearts. Ravguangc rui sakmei tha tabui cho the, aniu tuang lungning na de. Sei mi tuang phuamling hei daina bam ni, member kaina bam ni, Ravguangc rui sak mak ge. Tiki mi tuang phuamlingmei nunc guay tuang lungning hei tu kum cho twmei hei Ravguangc rui kumna zaucna bam e. How much you are dedicated and patient for His ministry and for the perishing souls. Sei nang hei adih khang Ravguangc khang nang kat pana nang lung bam cho? Ramei ki tei, Ravguangc tuang ministry khang nang lungning khou tarimei rui thauna pat lana, khatni amaanmei nunc guay khang nang phuna bam dai twmei mi ti de Ravguangc rui sa e aniu tuang, khatni aniu tuang lungning khou kamei sa. When our heart is right with God, aniu tuang lungning hei Ravguangc khou aniu guay sukna bam e, aniu tunna bam e tw tei tha, God is in it. Mi khou tei Ravguangc bam the twmei aniu ta church daihmei thiammei tei ra mak ge. Tiki Ravguangc rui aniu tuang lungning ta zauc bam the. Aniu tuang lungning hei Ravguangc khou bam e, Ravguangc khou tari bam e, Ravguangc khou kat duloumei tuang lungning nai bam e. Maanmei nunc guay ta aniu guay tarina bam e twmei hei Ravguangc rui how pat le tw tei mi khou tei Ravguangc bam the. And this church will do unimaginable thing that you never think about. Ravguangc rui nangniw khou bam e tw tha, mi tuang church rui taanc pat danmei thu, aniu rui san ngam makmei, ning ngam makmei, phu dat ngam makmei tuang taanv tei mi tuang phuamling rui taanc puni the twmei tei sa e, kumna salou ni tuang e. Be unshaken. Kalung riu twna kumna sa. Aniu khou kazat kazat hei kang bam nuh the. Mi tuang ravkai ta swpun khang, swpat khang, swra khang, swtuai khang, chiamei tuang samrang azu bam nuh e. Kalung riu twna Bible rui aniu ta kumna salou e. Hold tight to the gracious truth. Ravguangc tuang zauzian tuang swmmei khou tei sintipna bam o twna kumna salou e. Ravguangc rui khatni mi tuang phuamling khou tat ndauhna puni the. God will continue to work with you. Ravguangc rui nangniw sintipna kalum mana nangniw bam de tw tei, nangniw thei tei Ravguangc rui nangniw ta ndauhna puni the. And you will be a beacon for the perishing souls. Sei hei, aniu tuang kaining kaidaeng khou, amana bammei azuh khang hei, gaanhmei riu hei mi tuang phuamling hei sw puni the twmei tei kumna salou ni tuang e. Nzianmei phuamling khou, Ravguangc rui kumna, gayna kumna suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Sei kumna tingkum suina pangu Ravguangc rui gayna kumna ndauh ngammei kumna, guangnamei tuang ganv khou ni, kamei zaylou, kamei ryangaeklou, kamei suaihiamlouna, kumna gayna kummei tuang phuamling sw kandiu o twmei tei salouna, mi khou rui tuang pui hei loimei sw kan the. Tuang the. Thuanc ku the, Reverend Gaidim Kamei, Pastor, Rongmei Baptist Church, Burma Camp. Karuh khou, katuang ministry khou, khatni katuang kaikhunc khou, Ravguangc rui mbuna suaihiam tiiloumei sw diu. Nta aniu announcement ganv nai puni. Aniu tuang Silver Jubilee tuang chairman, apan Guanmei ta kaganv tiilou the announcement. Guanglou bammei guayna ta Jubilee Committee piang rui khatni phuamling tuang khin swna Jubilee tuang greeting mei guayna ta tiilou e. Kumna Jubilee tuang suaihiam guanglou bammei guay khatni kaikhunc kaguay khou khatni ginga swna guanglou bammei guay khou ni naimei sw diu. Heikumna ai akhatna khan thuan tuang program tuang hei kumna saeng kha highlight swlou nimei zaeng khou rui kaganv hei kumna nei towlou dat tuang the. Thuan hei aniu khang Jubilee tuang main program hei thuan hei kumna nai puni. Kumna thuan hei aniu khang guanglou nimei minister rui na Reverend Doctor Jelho Kiho twna aniu tuang General Secretary NBCC khou rui na kumna guanglou puni. Kakhou ta rui na gaychamv ni aniu khang chu cham puni. Heikumlana monolith hei ni kamei rui na dedicate swlou puni, laalou puni. Heikummei zaeng khou rui na aniu tuang program hei asak sidu hei thay mak the nung kabu zaeng khou rui kumna mei guayna khou tithaylou khang kumna dingthau dat pi tuang the. Kumna thuan hei public gathering rui na Kuang Sakiu khou pi tuang church compound khou public guayna khou guang a gather swlou ni re public guay hei. Kumna aniu tuang minister rui na khui hei Kuang Sakiu makhai pe rap tu khou tei kumna guang lana Jubilee tau hei kumna Kuang Sakiu makhai pe rap khou ta lan puni the. Kummei zaeng khou rui aniu khang minister rui na guang hu lana aniu congregation rui na guang thay e tu thei how si ni pi zaeng khou rui na ngammei kam thu aniu congregation guanglou bammei guay delegates ni the, tabui ni the kumna guanglou bammei kaguay hei kumna kaganv chana guanglou diu khang rui mei guayna khou tithay tuang the. Kaganv tei rui na Kuang Sakiu khou khui hei public gathering hei nai puni the twmei tei kumna tithaylou pi tuang the. Heikumna program schedule ta thu ai kumna pak kai lak khe, kumna zaylou nimei tu rui na aniu tuang pastor, Pastor Meingamdai Gangmei, Dimapur Rongmei Baptist Church tuang pastor rui na kumna khui tei aniu khou kumna zaylou puni program tuang guay tei. Kumna tithaylou nimei thu khui rui na dui na tithaylou kumna rui loiloumei sw ni the, thuanc ku the. Thuanc ku the chairman, nta kathang mathang kai khou Jubilee Harmony aniu tuang Jubilee Choir kaguay ta king chamlou. Jubilee Choir, kaniw tuang khwan gaymei khatni kabu gaymei rui Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Kaniw ruc khou Ravguangc rui buna suaihiam tiiloumei sw kan diu. Nta aniu kham liangmei khou pat the, Benediction, Pastor Dingailungc Panmei, ZBC, Siwak Road, Dimapur. Kum khatni thei aniu tuang introductory service rui pui rui ngaloumei sw puni the. Meic guayna khwan pana kalum khou ni, kalum khou. Ringhpouc hymdaihmei, nzianmei rui nang tuang lulung swna, nzianmei rui nang tuang latdanv swna, sangzay khatni Ravguangc ni khang ku e. Asei hei DRBC, kaniw rui tingkum sw ku hei tanglou lana, nang tuang mission khou, aman kanimei bumaengc guay kakhung khou, lung khun ta ni tuang duan guay khou, pastoral ministry khou, mission tuang khou, hei chu na guay, asei hei na rui nzianlouna, talou, zaylou, dinclou bammei, leader hei chu na guay rui talou kanmei, tana bammei, tana bam punimei, hei chu na guay khou, Ravguangc ta khang ku daw e, khatni nang tuang thanmei lat khang sa sw nimei, lat lu sa sw nimei, hei chu na kaguay hei nang tuang kaluai ta sw na de. Asei aniu nang tuang gaymei sakhi, laatowmei kumna, swtowmei kumna, nai bammei tuang panty hei Ravguangc nang khang tikna ding lana, kummei azuh sow kariumei tuang sini, aniu asei reymei tuang, sow kariumei tuang service gaymei ni, how tow, sw tow the, mi khang kani daina thuanc ku the, mi tuang service duan zayloumei, akhatni kage na ramei activities azuh kaguay, tat keylou, talou kamei guay ta ni thuanc kumei ndauh the, nang hymdaihmei sw diu, ntinmei azuh nai bam khwan sini, Ravguangc nang tuang guangcdic khang, taanc bammei kaguay khou, lungluan thaumei, hu ta gut katinmei tuang pumtan tiilou khou tho twna, thuanc kuna hei guay, Poubauhmei Jisu Khrista kalum nai tuang e. Amen. Ushers guay, guides guay, khatni local arrangement khou, taanmei kathuic tei bam kariaklou pu o. Hall khou gutlou pu o.